Orthat Tipra Motha o sak gwdal phaimani panda o phaisok phainai, puila o chini nograi okra rokno puila o ani kha khama hamjakma yapharo. Tei ba kwchak kuphur kormo tei twma twma chwng wnglai tongo. O jora o bo chwng bwkha hamlai maya, jani ja muchungtwi. Jani ja muchungtwi no chwng samung tanglaiwi aswk din kolokma jora 72 years aswk jora chwng omo hai chini chokranto rok kwlaiwi jebabe chwng tabuk jora chwng thanglai maya chini borok dopha development no chwng phai maya wngmani karon rokno chwng sai mankha. Chwng jorao chwng jani ja wnglai tongphuru jani ja muchungtwi no. Hai phano tabuk chwng bubagra hwnwi chwng chini bwskango kok thaisa sama bai. Bubagra ni je eto power, o power no chini bwskango chini khao tei Tripura rajyo ni chini borok dopha tei Tiprasa rokni khao kona kona joto jagao sogwi mani bagwi no chwng tini sai mankha je bubagra ni thansa o phaikha khe chwng omo hai khe obostha wngkha hai se. Hani bagwi takswk jora chwng sai mankha, bubagra tongsa chini o ha tongsinai tongsinai hai se. Omoni bagwi se chwng taklai o chwng ADC o sorkar phai mankha chini bubagra ni netritwe. Ta bwskango bahai no chwng bubagra ni netritwe no chwng tini ni je kuthum laimani omo no ekta result chwng bwskang ni 23 assembly election o bahai no chwng taboni simi no chwng jogaljak. Tini bahai no phai sok phaikha pode pod different party ni chini adongchok. Iya khe IPFT, Congress, CPM, BJP, joto mothani. Iya khe regional tei national party ni kwbangma chini adongchok tabok khe thansa hwnjakmani thansa ni power rok tei kebo kharwi tongmaliya hai se. Tabok jotono thusa rusa khaiwi chwng tabok bubagrani thansani kok bai thansani marini bisingtwi chwng thansa khaiwi bubagrano tei bwskang agogani chwng power rwnai. Boni bagwino chwng tini o jagao joto pal kuthum laiwi. O kuthum laimano chini adongchok bahaino khatang khajani bisingtwi borokni kwbangma office ni different different samung rok tongmani. Tongphani borok bahaino samung khe chagwi, chwng bai baksa pal khe khaio, panda majani bagwino, oro jaga bwskango, tangsa bwskango sok phaibai kaisa. Boni bagwi ang belai ni kha tongthogo, taini hoiba tabono chini ADC election paimani yagulo, chini Killa Block Committee, Killa Bagma Block Committee ni under o, omo hai khe chini ojoma rok bai thusa rusa khaiwi, tini no first panda khlaimani bagwi. Teibo chini o elaka ni, chini Thelathai elaka songni aswk khe sak tharmani bagwi no o panda khaimani bagwi se ang jotoni se khatung ma khatung khai se. Tini sai maka, tini borok ni sak tharmani, sak tharmani, borok update daily daily rok nuk mano WhatsApp o daily daily no thuya se karwi waisa bai no mwkhang kono twi sra sra mijil ja khe nukbai sak thar bai jamani horong rwng sar rwng twi sonda rwng twi dugan pano borok salai jago thansa o jotono phailai mani bangwi thansa o phai muchung phano ekta somoi bole ang IPFT ni ojoma ang bai se bole no khom khom khe tongma ba hai phano se phai maya. Bo bai kok salai nango, boni bwkha gulai rw nango, kok kwtwi kwtwi saman saman, mwkhang rok chwngsai thangbai kha, omo obostha wngkha. Se phol bo mankha no tini chwng nuk mannai tini prai 200 ni besi chini voter tini o panda o sok phaibai kha se. Omoni bagwi no ang aswk kok kwbang saya, tani haiba chini ojoma rok tongo, borok rok teibo kaham kaham message mannai, chwng bwskango samung tangmani bwskango chwng andolon khai phuru o tongma tongmani yapri rok thai tong. O kok rokno chwng chini ojoma rokni bwskang tei borokni khuk twi no chwng teibo sai sai khna lainai. Omoni bagwi ang bisi kok saliya, o kok sawi ani kok no mwthangkha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono hambai.